Abuk sak jorot itu actually sing 28 tarik ni simi buagra ni hinmani bai sing mo jaga hangar strike ni bagi bhaika kia ba puila je dino asuka dino no borok tuitor ma heke phaimani nugui central government buagra no ni hinmani ya gulo tini ni salo buagra message roka agreement ngna ni thangui tongo hinpano agreement tabuk ngbai bubagra bi khupino je saklaimen no sing nasinglai tonglayo tini oro belekeno probu tong thoglaijak tong thoglaimeni bisingono kobangma borok chungnuka muktuibok koklaijak tobo tong thoglaijak hinpano asuk ang peko sarna musungnai asuk obarta tong thoglaikodi tini je ojon tuino bebakni no jora tongo humahaino jung tong thongnani bo jora tongo boknani jora tongo kapnani jora tongo oba haikeno tabuni o jorawo kisisa hinpano jung je bubagra message rohmani bai tong thoglaikha kia tinang no tamo khete bo songsawi talangnai tinang no bahai kete bo saboi talangnai abno tui sini waksudani tebo tong ko jora abon bagai tabuk sak jora tini bo haino borok kopulung hatai kopulung lama kopulung jeng adina 28 tarik utu nuka prai borok goningan moto obosta kri apru Champonogor laikha kola bagan jora laikha kopulung yang go o park kabo laijak dai tini bo haino buagra no nasing laijak tamo kotma tuwi phaino buagra mia ni simi je puru saka je muro neri mani aboni yagulo no borok ni bkhawo turke tuli laijak tamo jani ingla khnani sal nei a khnani sal kaham kotma da phaino na hamia kotma da phaino hinai
nasinglai tongmani jorao tabuk bubagrani bisingtei जों green signal manka aboni bagai o jagao belai kheno khatong khajakai je phainai rok tongthoklaijak abono जों manjui ma toninai je buskangni salobo kwbangma agreement wngmani yagulobo implement khlainani no busung manai singnai abon bagai joton nan kok sargan busungo nongsanai le bisingtei ojontei जों tongthoklaibo nini ani tongthokmung kubuni bagai hamiyata engthung akok bo message sinani nayo dini o jagao kosak kupur kormo kokarang kebo hinlaiyaoi no dini o jaga kwbangma borok no nukha जों CPIM khainai tibrasabo khaijak Congress khainai tibrasabo khaijak BJP khainai tibrasabo khaijak IPF khainai tibrasabo khaijak haiya rok ngai baksa nogo tongnai rok abo bini sarthono tui asugui tongnai rok si abo rok tongrathung je tongnai rok hiaba tini je chini keplai ingmani je bubagrani bisingti sanmung manmani bubagrano je kebengi tongnai bubagrano je hamya sawi tongnai bini bagi bo hamari bubagra nai tongo bini nokdukungni bagi bo bubagra hamari nayo bini bosongni bagi bo hamari nayo aboni bagai je oro phainai khajani takuktai bukuksong जों bubagrani bisingti keplai ingkha nei जों bai जों kebo tamusu laijadi जों bai जों kebo no kebo tanasle laidi kebo bai kebo tajoli laidi khoroksate khoroksano nakarma bisingtei जों hamjakma bai kwbangma hamyano phobui khibilai beyano akok no nongthani nong bisingti pasang Tini ni kok tumano tui yasi surya bahai tonggala yasi surya kebangman tongnai tamke okok na teisa sanani nayo ang jen norok jesukpan yasi surlai abo norok ni bagibo o soba norok ni bagibo soba tini ni je borok yasi sunai rok dito borok je purbanor nini kaham samung tongmani jagao bo jaga hamyaman abo mang sinai tugu जों jesukpano alu bosta kaisa paitugui phikangkai जों kahamno nai songo salayo hiaba hamia kosok kusumno nai जों makhibiu haya diba aba haikeno जों aba hai kosok kusumno manor sinai sini dofani dini thangnai roman script no tei choba khlailai purbo haino nung ang जों jotto mili choba khlaima baino kisi japano keplai ingkhablai na ga abo choba khlaiyawe haino nasiki tongile manya tung kebangma nayo abon jorao roman script bai siakai tamung bai hinai rok ni maximum leader ni busarok no khobor nawi nei kangkai borok kori ngai Don Bosco opo auxilium opo o Saint Paul opo othoso bong ni busarok joto bungkono English medium mono pori laijak ar roman script bai no silaijak ar je ar roman script mai ke tamung hinai rok borok no ang kaisa pano nugia je devanagari bai borok no post family bo nugia bangla bai bo ang borok no post family nugia ar je pur bangla bai post khayo Facebook rogo nugo belai mani kotha kungo dofani lasimung bangla mantui mai atike silayo ajaga o banan tabang mano bul tongo borok no belai kothi nung jago othoso roman script bai je pur borok sinani surup layo apur ongkai borok ni post rogo kahamungo borok ni simung bo kahamungo aboni bagai roman script ni soba khaibulubo je kebeng nai rok kebengi no tongo je hamya kok sanai hamya sawi no tongo tini ni o jaraba kemangma borok ni yasi surnai bikonor ni greater tipralen ni bagai ni soba klemen borok tipralen sanai hiaba obono kok gangkai जों tabuk bubagrani bisingtei tamo manin mankha abo जों sarai ingnai bubagrani khuktuino ar aboni yagulobo chini soba thagui thangnai abo haiya soba trinko chini oboni sikango chini borom gonang bijay rangkhol songrok ADC area no tei 6 sidul no tei soba khlaika hinpana o soba जों haknani jora chungno riya khuble 6 sidul liwiri ka titi ADC ni area no khawiri ka hinpano chini jotto ADC area o ha tongoi mane a ha जों jepuru kisisa buk khainani naikhankaino buk sawi kisa bolomupuni ri khankaino forest reserve puni sawi ajaga segun kai riuyo सरकारी जागा सिब्लाहानि दखल खाइखिबो इंगा चिनि थानि तामत मानखा बस आबन बागैनो 6 शिड्यूल मानखा जों एडिसि मानखा हिनपानो चिनि सभा थागियoi जों ताबुको सभा खलाइमा तंखो जों तिनि बुबाग्रा सेंट्रल गवर्नमेंट बाय त्रिपाक्षिक चुक्ति इंगै जोंनि मानमुं मानखा हिनपानो चिनि सभा थागलाखो बुसकांगो तैबो चिनि तामो मानथाइ बाकी तंखो तामो माननानि नांखो अमसुक मानमा बाय इंया खोतै तामो माननानि नां आबनो तुइ जों बुसकांनि सालबो तैबो सभा माखलाइनाय आबन बागै जों जतन तियारंगो दिनिनि अ सभा सुदु बुबाग्रानि कपलाइ सिमिया अब
tini oro je phainai rok disimi no keplai mania nogo tongsogui surinai rok nogo tongsogui oro chubasu rohonai rok nogo tongsogui je hamjak mung rohonai rok borok libo obo tini keplai ingkha aboni bagi tini no keplai ingkha obo no paithanga hayako bwskangni salobo bubag te kaisa kok ngangkai bubagrani bisingtui sambab tongo Norinani musungo tewaisa haino hai naidi khazani taputai bukuk song norok nogo asugu bisnao tongtongui Facebook post rilaikino comment khalai lekhankino dofa thanchang maya tibrasar kuno din ngi maya actually o sadile siddite hoi hini kok tongodo kaisa nung abo sadi kai sini sidiu kebang ma bororok no sung soba khlai mani jora rogo sung khana ka boror ni kugo engliya sini tibrasar kai engliya ne sino khas bairu kia engliya hini ngangkai jes soba khlai nai borok bo phan bayo si engnai tanging ya tongnai ni soba khlai kai ajaga engmani no tongo sung kiriya sung keplai engnai ni ngangkai sung o horogo nek samoy nogo thangmani o sung kamiam sayo tongnai rok ga bosu lamo tini bura sabai je sigiri jak no huni songoi thang ngangkai adino sinu sigiri jak nai boroni bura sa nang nogo je thana nang huni nogo je puro lamriwo bura sabo phaiya kuno bo phaiya musabo phaiya sung nogo no sogoyo obo hai khaino je tini nogo asugoi negative pok sawi tongnai rok no ang nong channel ni bising pok no tosarnai norok na negative samani khaksidi abugle norok nuk khona bele bubagrani bising ti prado phani thanchani bising ti sini keplai ingkha o keplai norok jot ni sini keplai bele hambai